Moog tais noj nyuv pas na, moog tais ua nyuv pas rau peb noj na. Ua nyuv pas noj qab heev li os, ua nyuv pas na. Puab tau lawm na, puab tau cub lawm. Nej tsis xav noj nyuv pas ces tuaj peb puab nyuv pas hab txhuv. Ua mov pas noj. Ob tug tus nyuv yog nyob tus no los. Tais, tais ua nyuv pas noj na, cub nyuv pas noj na. Kuv muab tsev coj mus los kuv no no. Ua tau nyuv pas lawm na yom. Cov no yog nyuv pas na, tsis muaj leej twg yuav tau nyuv pas noj li ob nyem no na. Yog kuv tais es nws xav nquag nquag ua nyuv pas, nws xav li ua nplej ces nws xav li ua ib cov pas rau tom ntug teb ces xav li tau nyuv pas noj xwb na. Ces hnub no tuaj saib kuv tais ces kuv tais ua nyuv pas kuv noj. Kuv pib noj ua ke os. Mej saib mas ntshai zoo li nkaus tsis qaab li tab sis mas qaab zwj heev os. Thaum koj noj hlo mas qaab zwj laj yus lub qhov ncauj no. Tsis muaj leej twg yuav muaj pas noj li os nyem no na. Tsis muaj leej twg yuav tau mov pas mov txhuv noj li na. Yog kuv tais ces nws nquag nquag ces nws hais qos ntoo los nws ua, pas txhuv los nws ua, tis dlaab tsi los muaj txhij muaj txhua noj kom pas kom dlub txhua tsav txhua yam. Qab heev na. Noj qaab zwj laj na. Qaab zwj laj yus lub qhov ncauj li. Koj saib mas nws zoo li nuav hos, tab sis mas nws qaab heev hos. Nyuv pas dlub no. Nyuv pas. Nyuv pas tsis yog kom pas na, nyuv pas mas yog cov pas hab txhuv kws lawv ua ua pem tej teb nplej teb pob kws na yom. Lawv ua pem tej lawv coj lug lawv mam muab tsoo tsoo noob pas noob txhuv na. Lawv mam coj lug ua, muab zum muab tuav, coj ntse coj puab coj nyaim li no coj mus cub os. Nim no ces tsis muaj tus muaj pas noj li na, leej twg nqhis nyuv pas ces tuaj pem kuv tais ua peb noj na. Kuv tais mas hais nquag ua hais tau nyuv pas noj xwb. Leej twg xav noj nyuv pas li ntsug kuv tuaj kuv tais. Qaab tshaj plaws, qaab ntxwb kuv nqos tau.